Мадӕлон ӕвзаг мадау адджын. Ирон ӕвзаджы боны агъоммӕ заводы поселочы 34-ӕм скъолайы рӕзгӕ фӕлтӕр бацӕттӕ кодтой ирон поэтты ӕмӕ фысджыты уацмыстӕй скъуыддзӕгтӕ, зарджытӕ, кӕфтытӕ ӕмӕ равдыстытӕ. Мадзалы уазӕг уыд нӕ уацхӕссӕг Калоты Дзерассӕ дӕр. Аив ирон зарджытӕ ӕмӕ пианинойыл цагъд зӕлыдысты канд скъолайы къуымты нӕ, фӕлӕ ма суанг йӕ кӕрты дӕр. Ӕмӕ уымӕй уыд бамбарӕн, ам циндзинад кӕй ис. Йӕ ном та ирон ӕвзаджы бӕрӕгбон. Ирон ӕмдзӕвгӕтӕ, зарджытӕ ӕмӕ кӕфтытӕ. Равдыстыты программӕ уыд хъӕздыг. Сӕйраг та уый у, ӕмӕ скъоладзаутӕ зӕрдӕргъӕвдӕй кӕй архайдтой бӕрӕгбон бацӕттӕ кӕныныл. Равдыстытӕ аив ӕмӕ зӕрдӕмӕхъаргӕ кӕй рауадысты, ууыл дзурӕг та уыдысты уазджыты цӕстысыгтӕ. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ирон ӕвзагӕн иу бон, куыд загъта фыссӕг, афтӕмӕй гыццыл у. Ӕрвылбон дӕр йӕ кой куы кӕниккам ӕмӕ йын бирӕ алыхуызон мадзӕлттӕ арӕзт куы рцӕуид, уӕддӕр уаид хорз. Сывӕллӕттӕ цы зӕрдиагӕй дзурынц иронау, кафынц, ӕвдисынц инсценировкӕтӕ, уӕд сӕ ӕмдзӕвгӕтӕ та афтӕ зӕрдӕйӕн циндзинад хӕссынц ӕмӕ уыдонмӕ хъусгӕйӕ мӕ уырны, ӕцӕгӕйдӕр нӕ ирон ӕвзагӕн сӕфӕн кӕй нӕй, ӕмӕ нӕм цалынмӕ ахӕм фӕсивӕд уа, уӕдмӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, нӕ цард дӕр уыдзӕнис хуыздӕр. Бӕрзонд ӕмвӕзадыл бӕрӕгбон, сӕйрагдӕр та сывӕллӕтты зӕрдӕмӕдзӕугӕ ӕмӕ арӕхстджын ныхас сты ахуыргӕнджыты хӕрзиуӕг. Ам скъолайы кӕртмӕ сабиты сӕ фыццаг ӕрбакъахдзӕфӕй фӕстӕмӕ ахуыр кӕнынц, куыд фӕзӕгъынц, мадӕлон ӕвзаг цӕстыгагуыйау хъахъхъӕныныл. Уый нымайынц сӕ хӕсыл. Нӕ сӕйрагдӕр хӕс у рӕзгӕ фӕлтӕры хъомылад. Уымӕн ӕмӕ куыд зонӕм, афтӕмӕй бӕлас талайӕ тасы. Абон цы суинаг кӕстӕрты федтат, хиодоны бауагътам сӕ уды, сӕ зӕрдӕйы, сӕ удварны цы хӕрзтӕ ӕвӕрӕм, хиодон царды мидӕг дарддӕр хӕццӕ кӕндзысты. Фӕнысан кӕндзыстӕм уый, ӕмӕ равдыст арӕзт ӕрцыд Ахуырады министрады хъӕппӕрисӕй. Тагъд рӕстӕджы ма сӕ зӕрды ис саразӕн алыхуызон мадзӕлттӕ ирон ӕвзаг рапарахат кӕнынӕн. Калоты Дзерассӕ, Суанты Алан, Ирыстоны хабӕрттӕ.